TV, oboroso bw'omogusii. Omorobori okobwatia nabo okorigerigwa na kera omonto. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani. Tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore. Bwabokire. Omwancho omorigereria bw'Ensoko TV karibu sana ime y'omoroberi bw'egekoro giaito kera rituko ria Aramisi ekero goikaransa ase ero yao kwemanyi aya abeire gakogenderera naboigo gako ateka gose nararia aria omogusii agendete koba kagwesemia nende mono ase egekoro giaito ki'omogusii kwenekina bwerenda tore ase okorenda ekegusii giaito Nkobeka tore chingiikero chiaito chi'omogusii ase enchera ere endonge, nkweboyia tore buya buna intwe abagusii, naboigo kwemanyia aria atungeti omogusii. Rituko ria rero ria Aramisi nigo boigo mobegete omogaka James Onyancha oyio oranyare koba gakong'eresera ase obwagare ekero togochia gokwanera chinyomba chi'omogusii. Igo mwanche omorigereria tobase kwenda are, eke nario omoroberi ochakire bw'egekoro giaito, eye na Nsoko TV, oboroso bw'omogusii. Mbuya sana omogaka o Nyancha ase ogwancha gokwana ne Nsoko TV, kwabeire omogaka bw'eng'encho enene ase okoimokereria ensoko yaito goetera ase ogosomia baria bare nkaga aria. Togochaka omogaka, inki chinyomba chi'omogusii Chinyomba chi'omogusii echi nchire chikaratweresera anga ase oboime tomanye ase omwancho omorigereria okorigetie ng'a nki eke chinyomba chi'omogusii eke ninki bono. Ee, omogusii, abwo bagokwana eruga y'ekegusii, erieta erio bainyorete korwa ase omonto omwabo oekorokwa omogikuyu nere omorogete ng'a gesi. Gesi na egesero. Bono ekero omogusii batigana na omoikoyo akagenda gochia ebigoro gochia ebitunu ebitunu bia Kenya Mount Kenya rogoro, omogusii agatirimboka gocha Lake Victoria, Lake Victoria nere onyerogete Lake Sango, yare korokwa esango, buna ekorokwa Lake Sango, Sango riria na erieta ria ekegusii riminyetie risango ria amache. Omogusii buna atamboka korwa abwo, akaacha agaika Ribanyando. Nyando nere orirorete, nyando na ekegusii. Aria na esimba yabamonyogetie ekero bare gotang'ana kobakorwa kibuye, bagotang'ana bakorarora enchera bagocha goeta na abanto babo, bagochia goika iga aria buna barenge babere, ende ekatuboka egasoa kobamonyokia. Omomura oyomo akagwa roche, nere orenge omonene, oyo omoke akairana, ekero atama koirana noria amache agacha akamorusia roche akamoruta gochia ense engegu eria ya ng'umbu. Akairana ase mpaka ase ng'ina orenge aria Kisumu, bagatebani bono mpaka torue ense eye teri engiya, nkorigi tore ense engiya ase togochi kogenda komenya. Mogusii agacha mpaka agaika naetete gochia Kericho abwo ntokwane baadaye, akamanya gochia gotirimboka, agacha mpaka ase akorokwa Gesarara, noo bono abera. Mogusii noikaransa, omonto obabagana bono bacha gocha baa mpaka ase tore bono, ing'ina. Ekero aroro bakonakoiraneria bakonakoiraneria bakonakoiranerania, akamarwa agateba ngosamba ande bono ekurusu. Ase erioki rikoro rigochia, oyoigwete kogenda, tachorete ng'a omogirango ogende aa, omonchari ogende aa, omonyaribari ogende aa. Yatebete agosamba ekurusu, ekurusu na emete gete. Nkorosigwa ere yao mpaka eriogo abanto banywe obosaro egekarasi. Bono ekurusi eye nere yare koba egaikiraini. Bono omonto otangete gosoka korwa gesarara, ekero abasigisi babarwanetie bakagenda bakababe bakagita orwaki orotang'ani oronene ase akorwa gesarara, bakamenya ime. Bono abwo bamenyete ime, engencho okoga eng'encho ya mwanyabanto okoigwana nkori koba. Omong'ina oyo borende konya omogaka oye okure otindekirwe aaria ase akorokwa kwerende Mount Elgon. Omong'ina oyo ning'o bono? Nyaka omogendi ng'ina mogusii. Nyaka omogendi. Ee, ng'ina mogusii. Nabo are korokwa igo. Bono ekero aika igaa, ase agwatana na abanto aba, agasamba ekoroso, agatebia buna erioki rikororia ase rikororia oyoigwete korwa ime agende oo, omogirango nere otangete gosoka, erioki rikarora bogirango rogoro, agasoka agacha gocha bogirango ase are bono. Naende akaba, naende akaba, naende agacha agasamba. Naende omogirango onde nere agasoka aka ase riarori gochia rikarora bono gochia maate, omogirango agasoka gochia maate. Bono obogirango obo bare babere, omogirango oyomo akorwa omogirango chorwa, na echinyomba chiaye bono nchiroo, na omogirango mabera. Iga abagirango obo bare barobwo babere ase gusii. Bono naende agacha agakora egento ekio, omomachoge agatang'ana gosoka, naende agakora egento ekio, omoo. omonto okorokwa omo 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 omobasi nere agasoka. Bono omonto otigarete aria, na omogetutu, omonyaribari nere akamanya gosoka gochia magega, gochia magega, na omonchari nere nasogete later. Bono abanto abwo bakaenda komenya ase bamenyete bono iga, togotwara ng'a nyomba chinyomba chia abagusii bono, Yochire, oyo nomogirango, oyo nomogirango onde, south mogirango ekorokwa bogirango mabera, north mogirango yarokwa mo bogirango chorwa. Tomanye korwa oo togende omonto okorokwa omonchari, tomanye korwa oo togende omonto okorokwa omomachoge na omobasi, bakare gochia moino, tomanye gocha omonyaribari na omogetutu. Bono chinyomba echi chiamanya korosia, chiamanya koba chinyomba isano na ibere rimo. Igo omogusii eng'encho ende ye chinyomba igo ninki? Chinyomba bono, abamura omonto ka kanyuomire agachire mwaye, nari Ore akorokwa enyomba. eyio na enyomba. Nonya na omonto omosacha kanyuomire agoteba ng'a mwane mbaiyo, mwaye otari enyomba, na omokungu, na abana, eye nere enyomba bono. Bono ekere baatananekana bachire chinsemo Buna torere bono buna tori tore bono. bono iga. Eh. Ande mbabwate ebimanyereri binde ng'a oyo gose mogirango agatwara kemanyereri kende, omonyaribari agatwara kemanyereri kende, oyo agatwara kemanyereri kende. Ee, ebinto ebi mbiroo, na binto ebi tari bono biachaka, nigo bire korwa omochakano buna Nyasaye atongete ense, akabaa abanto, ee. Naki bono chiarenge? Bono Nkaigwa ng'a enda y'enchogu gose kia otaracha abwo ase otaracha ase enda y'enchogu natigire tiankoire ng'ora. Eh. Nainche nkorakoboria okoboria Mm. ekero toigwane buya. Mhm. Ekero okorora esimba, Mhm. kwarora esirori, kwarora na ekong'a, eki ninki okorora? Esimba nimaete na ekong'a, esirori nere? Ekero okorora esirori, eyio Tanganyika, Tanzania. Esambo ya Tanganyika na esirori. Esirori, esirori igo. Yaani omonto okoba visioned. Oo. Yaani Nyerere nere ochorete esirori ng'a inche nomonto mbwate evision ya are. Ya are. Abaye ayio tari yaito agoteba tomanye ayaito buya. Gokorora esimba ase ebesa, inki okorora? Nonya ne chikoto ko- ko chi- chi- chikwembe chiria. Coat of arms. Chi coat of arms chiria chibekire chiofisi iga. Bono esimba ebwatete. Nonya na ebigambero biaito bia Kenya. Bionsi. Nonya na ofisi ya DC, nonya na ofisi yande esimba nebekire oo. Igo Kenya ngento ki? Ne esimba. Igo omogusii Nyasaye tamotigete namoete nere ebimanyereri biaye, biria bikomanya ng'a oyo omonto ki. Ekemanyererio ekemo, otogochakera bonchari, bonchari ebagirete engubo. Engubo. Ee, engubo nere ekorokwa ekebogo gose hippopotamus. Ee. Bono barobwo, ekero bachiete gochia bonchari maate aria ase bare, abanto batebete chingubo nchigochi kobakora, aye nchiabakora chikaba abasani Oh, babo. bono bagateba na abanto Bagateba ng'a omo- omonto oigwete engubo, takuna amaminto anyuma ache oyio na egesaku agosiria. Iga engubo nero iga eyio ne etotemu yabo. Tomanye gocha omonto okorokwa omonyaribari, nere abwate etotemu yaye gose ekemanyererio kiaye gekorokwa engoge. Engoge. Na engoge nero tokoroka emonkey bono, egesongo naki kerarokwe? Engoge monkey. Eh. How do you call it? I don't know. Eki tiga omwancho omorigereria atotebi. Eh? Tiga omwancho omorigereria atotebi. Aratotebi bono. Engoge. Eh. Nabo bagoteba ng'a omonto oyote engoge tacha minto anyuma ache. Bono igo nyaribari ng'a enchera yende ekere Barobwo batomete nyaribari. Eh. Engoge yabaegererete. Eh. Ase bebisete egetutu, engoge ekabaegerera. Nyang'au Because tiyacha. monkey omanyete na egekondo. Eh. Bono naende engoge ng'aki naende ekoba egekondo. Bono ekegusii nkonyora tore richibu engoge ngento ki ase ekegusii. Engoge. Ase egesongo, eh, ekegusii na engobe. Tomanye gocha omonto okorokwa omombasi na omomachoge babwate omogiro oyomo, enchage. Enchage ninki? Enchage na ezebra gose rigwari. Oo rigwari. Ase ki bono barabwo bakoerwa rigwari? Barabwo bainyorete ase chiombe chiabo rikorisia oo. Abanto bagacha baitwe rende barosie ekeriero, endagera, bagakana ng'a yaya, oyatotamera teri goitwa. Okay. Eh. Bono barabwo ne zebra. Barabwo ne zebra. Enchage. Eh. Nere ekorokwa enchage nabo ekorokwa abanyanchage. Okay. Naende abanto okorokwa bare nyanchage. Eh. Tomanye gocha, abanto bakorokwa abagirango north na abagirango south babwate oyomo. Nigo babwate echui. Echui. Eh. Ase ekegusii. Engo. Engo. Eh. Esimba nere endo. Esimba nere endo. Okay. Eh. Bono barabwo bagateba engo, ekero yariete chindagera, yariete yaitete ching'ondi, egachia ekarara emeratura ime, ang'e na ase omogirango amenyete. Bono abanto bare konyebwatia bakonyenyora, bagoteba egento eke kiarire endagera eye, ching'ondi chiaito togeita, agateba ng'a onye yacha yarara aa mwane, inche tiyakuna kende kiane, teri goitwa. Nere agatwara engo. Naende ekeroo ekero kare tware kogenda bosongo, tware korokwa ng'a ching'ereru chia bogirango. Ching'ereru. Eeh. Ching'ereru enchera yaye nere? Ngogotebia inde. Okay. Bono engo, nero tosigete, intwe bono obwo kwarorire engo, kwamanyire ng'a omonto oyio nomogirango. Naende abanto ba bogitutu bagotoroka ng'a amariang'uko. Amariang'uko. Engo engo nigo eanchete koria eng'uko sana. Mokori chinko? Engo, engo eyio egento yagete koria mono nenguko. Eh. Eng'uko, Eh. gekoria engo ekero kwenyore, Mm. gekwebisa yamana koria. Bono bateba ng'a amariang'uko, magirango na amariang'uko. Mm. Eri rieta rinde omonto agokoramerania. Mm. Bono kwa norende kobara yabeire ere enga. Ng'ente kobara twakora omonyaribari, twakora omogirango, twakora omonchari, twakora omobasi, na omomachoge twamokorire. Obabwate oyomo. Babwate oyomo. Nonya na ekero riria bachiete abanto bachiete Lancaster House, Mm. bakarosia richiko, Mm. chiconstituency chiaye isano na emo. Mm. Obomachoge na obobasi babwatanetwe amo. Mm. Rikonsi ekemanyero kiabo nekemo. Ee. Lakini rende ase eng'encho Bogirango Maate na Bonchari arenge ang'e, Mm. Bogirango Maate na Bonchari bakaegwa eyende. Mm. Ee. Bono tokorigereria Bono ekero ekero togocha bono omonto okorokwa omogetutu, Mm. erieta erio akorokwa enda ya enchogu, ere esambo yaye tari enchogu. Igo nokwebekerera tu. Yacha korokwa enchogu rita, ase eng'encho acha kobwata abanto bonsi pi bamenya oo. Omogirango nomanyete bogitutu akarua oo. Chibisaku binde mbire biachete ase eng'encho y'egiateko bigasoa bogitutu ime bikamenya oo. Bono bakaba omwocho bono bakabanga konyuomerana ime bagateba ng'a eye nenda y'enchogu ebwa ekoria emete yonsi pi. Bono bagitutu esambo yabo nenyoni ekorokwa ritutu. Na eke nigo kia Ritutu. eh, na eke nigo kiaba ase eng'encho omosuku omong'ina oyo tabwate mwana momura. Ekero aimokia esumati chiombe chigaichora bwoye, akamana goteba rende abagusii bagoteba ng'a mwanyabaiseke botakana botakoera kerandi getakuuma. Mwanyabaiseke botakana botakoera Eh, kerandi kenyakuuma. ekerandi getari kuuma kero kia amabere aro Amabere aro rioka. eh, abanto baborete bakoria. Okay. Bono agacha akaimoka Akarigia omonto akamonyuomeria. Ekero amonyuomeria, buna erieta eri richete, ekero anyuomeria omonto oyo, omonto oyo akaibora omwana oo, omwana omomura. Omwana oyo agakina agakina agakina, abisire nyomba. Ekero abisire nyomba omonto omong'ina oyo agacha korengereria naki bono togocha gokora kaa abanto bamanye. Akarangeria abanto chinyomba echi chionsi, akabatebia inwe ite endagera yaino eri gochia aria, inwe endagera yaino eri gochia aria, inwe endagera yaino eri gochia aria. Riria banywire na amarwa narenge oo baigotire barageire barire chinyama, akaboria ng'a nki bono inki gwatorangereretia? Agateba yaya tari kende. Nkoretane ritutu riane timoita egekoe, moite abanto ngoitera barenge omwana egekoe. Egekoe ngento ki? Eke giokong'usa buna embeo. Ogoita ekero okogoita egekoe ng'a buna bono nkorende ng'a yaani egento nakagerete nagokagerete Tari kerokio. tari kerokio. Oh. Eh, torochi abana mbare bagokinera obokong'u, ogochi gocha ocha kero kende ocha buyaka, abanto baria ba ba bare komoa obooro ne na erongori oriera, bamanya goita egekore bateba ng'a nyarebe gaki ee, iga nabeire omonto ore eng'encho ekabira eye. Bono riria bono namotebetie ng'a nkoreta ande ritutu riane, moite egekoe. Abagaka baria bagachia koa omwana oria agachia koretwa na omwana okare gotatera, nomanyete ogotatera? Nigo omwana akogenda, akoba ng'a nkogwa are takogwa. Eh, konya komosira sira. Eh, okwo nokwo ogotatera. Kwamenyire omwana nyomba omo, onani iga ng'a eh, oyo tari ritutu ne- ne- oyo ne- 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 oyo nyakundi, naichire nkundi, yaani Oo nyakundi. Rieta nyakundi rikaba oo. Bono esambo yabo nabo rogokwa ekero bare ritutu, nario riaigererete, rigakwanwa ng'a neritutu, rigacha koreta bono omwana oyo agacha koba omonto omonene. Bono bono tokoenda ase obwango mono. Ntaete rero rituko ria rero toirane ense, torarigererie rero omogirango. Chinyomba echi chionsi pi toche torigererie chingaki chiaye togwetere kera enyomba kera enyomba kera enyomba. Ntaete rero orambekere oboroso, timanyeti konyora nyomba ki onyora twebire bori. Bono rende omogirango, twakwarire emegiro yabere sita. Togakwana omonchari. Engubo, enchage, twakwanire ritutu, twakwanire engoge, omonyaribari. Omonyaribari nkwamokwanera. Bono twenange ase omogirango. Rero tokorigereria omogirango, enyomba y'omogirango. Enyomba y'omogirango yoka. Yoka. Yoka, omonto okorokwa mogirango. Mogirango. Mosinto omogusii yabwate abakungu babere, abamura bakamanya gotoka oo batano. Enyomba enene yebwate omonto okorokwa omonyamatuta na omonyarorande, eye nenyomba enene. Enyomba ya kabere egatwara omonto okorokwa omogesanga, nere omomura omonene, egatwara omokurati. Nomomwagamo, bakaba batano. Naende abanto bande bagacha ime batano ase engencho y'egiateko, na barabwo nabo barure bogirango ime. Omonto oyomo agacha okorokwa omokiboye, omokiboye aruete boragori egiateko, agacha akamenya kiboye bogitutu maate aria ase egetunu kero gekorokwa kiboye mpaka rero iga. Ekero amenya oo. Agasangia abanto baye mbabe friendly, agacha akabwatia omogirango agasoa ase omogirango ase akorokwa Nkura maata. Aye ekero amenya Nkura, omogirango akamotigerera akabwatia omogisango omwabo gocha orwaki rokorokwa Kimini rore Kimasare ande imaa. Omomwa omogisango akamanya gotebia omo omo omomwagamo omwabo, aye ne rikangi, naki kwagera gwatigera omokeboyio egesarate kiago? Oria agateba yaya mwagamochorwa. Omonto orenge enkangi nkaira ekebuya eke gachaka, ekebuya eke bono nere omogicha ore omogima na enyomba chiaye. Omogicha ore yabwate chinyomba, yabwate enyomba ekorokwa omomanono, omonto okorokwa sagara, omokimwei, omonto okorokwa omobembe, omonto okorokwa omonyamoro, na omomorito, abwo bono nabwo bakorokwa omogichora. Omonyaiguba nere nare kebuya nere na omo omomura o kebuya nere abwate nyomba inye, yabwate omonto okorokwa omonyatumbato, omonkondo, omonsanga, na mwamogondo, nabo nabwo abanyaiguba, nabo na enyomba chiaye. Nabo bachete ime egiate goika moete bogirango ime, bono nabo bakorokwa abagirango. Tomanye egiate ko ninki omanyete? Egiate okobagekana, Aya. gose gose ogosokia. Eh-eh. Eh. Egiate ko, Aha. ebiate ko bire bitato, enchara nabo ekogwata, ekorusia ekomenya ase ang'ao, chisegi, Oo. chisegi, edisaster, eng'encho ende egiate ko ne edisaster, Mm. ekong'amania omonto. Egento kende gia kabere gekogera abanto bang'anya chisegi na amarwaire. Bono egiate goika morusia boragori, agacha akamenya bogirango, bono nabo akorokwa omogirango. Omonto onde osoete bogirango, na omonto okorokwa omokeira, yarwete botende, nere agacha agasoa bogirango ime. Nere abwate chinyomba chiaye isano, yabwate enyomba ekorokwa omomoremi. Gatware enyomba ekorokwa Kiambera Yora. Gotwara enyomba ekorokwa omo Omanga, gotwara enyomba ekorokwa Onsongo, gotwara enyomba ekorokwa Omaoro. Na amarieta e chinchogu, Okiambe na enchogu, ekieni gia enchogu, Onsongo na ekieni gia enchogu, Omaoro na ekieni gia enchogu. Timanyeti gose ntoigwanaine. Ngobwatete buya sana. Igo bono bono, omokeire ere bono nere nabwate Omokeire. esambo yaye. Ah, egiateko kiaye gekareta bitano. Eh, nere agacha abanto N'abanto batano. agacha nere abwate bono abanto batano bokira nere mbogirango ime are. Mm. Toma kogenda enyomba ende na abanto bakorokwa abarangi, barabwo basigete enseto bakorokwa osweta. Osweta. Eh. Mhm. Ekero rende omonto oyo obisete ase egetutu ki'emeng'oi, emete nere ekorokwa emeng'oi. Emeng'oi nere. Emete gete ekwama ebinto bikoria egotwa ase nkoritware. Bono ekero ebisete ime, omonto okomorigia omonto okomoita nkomorigia are. Chinsetu chigaimoka korwa ng'a purururu, agaonchoka agateba igaa monto takoboa ng'a nyoni echi nchiarenge oo, chikamoegerera. Nere akorokwa osweta, na omo nomo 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 nomosaragei. Nere nabwate nyomba chiaye iga aria, eyemo ekorokwa omoyengwe, Eyende yarokwa omonto okorokwa omonyamakere, eyende yarokwa omotiebai, yarokwa omonyabaga, abande barokwa abarumbasi, abande barokwa abature, chiro chinchinga nyinge chire ime abwo, nachio chikorosia enyomba y'abarangi yaera. Tomanye kogenda. Ngai omanyerete amang'ana aya yonsi. Okorachera omogirango omonene aa. Ehe. Eh, eh. Ningobwatete. Eh. Ekero twaikire ase omosaragei. Omosaragei, Mm. nere nesigisi baruete, Oh. nomorangi bagacha aa. Omosaragei na abana nkorora bare abande Nyaramba. Eh, Nyaramba iga aria, Mm. mbare Kiabonyoru, abande mbare Ikonge. Aha. Nabo bagote chinyomba inye. Mm. Bagote enyomba ekorokwa Abakwege, enyomba ekorokwa Abakeremera, na enyomba ekorokwa Abakegeni, isato. Abakegeni, Abakeremera, na Abakwege. Marita bono aye ekegusii. Buna bare kororekana bare, Oo, omonto yaani obakwa. okware kor- em, okorokana koria kwao okorokana, Eh, nabo okoirwa igo. nabo okorokwa boigo. Okay. Buna bono abanyamakere na abanto bare gwekengana rikere, Oo. bakarokwa na abanyamakere, nere moromi egento atari gocha fro botwe iga atebe ng'a nainche ndomi, Mm. obere omonto onde rikere iga, oria oteba ng'a noyo onde nara nere moromi. Nara mwehe, Eh, omonyare. Oh. omanyete omogusii nabwate eng'encho gete, yaani egento eng'encho gekobuga, Aha. na bagokeroka. Kwana koigwa ekong'a ase ekobua. Kong'a eye nkoranyeigwane. Kong'au, kong'au. Omoika oyo obe na ekong'a. Oo, bono ng'a kong'au, ekong'a. Eh. Eh. Ogakonyancheria tore ase omotumo omoke igo okontebia lakini obwate amang'ana amange. Ng'aki gwakorete bono okamanya obonto obo igo bo bontogete gochia ime gochia ime gochia ime. Eh. Bono bono, Eh. oyomo togokora, Eh. tokore chinyomba ne chisambo chiabo, abanto baria bachete ime nabo bare batano, bakamanya korosia bogirango bono ekaba combined. Aha. Omonto onde na omo omosamaru, omosamaru nere arwete bogere, nere abwate chinyomba ibere, yabwate omotobori, na omo nkoinyora ande eyende, igo chire chinyomba ibere chire bosamaru. Ekero torende ase omotimo ngochia konde ore omotobori, igo ne ritobori akarire. Mwanche omorigereria, ekero torende ase omotimo kwa omokia igo, nigo twendete koba tokwemanyia igoro chinyomba chi'omogusii, anene mono tokorigereria omogirango. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani tema na. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko rie email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebise yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ebagoteba ng'a oyogoseka omoerio nere ogoseka buya. Magega y'okonyora amang'ana amange korwa ase egeteseni kiao ase egete gi'Ensoko TV, bono nigo yaikire engaki ngokoreta ang'e Nyasae. Nigo ndakoretere omoroberio okorokwa ng'a Amegerio y'Ebibilia. Omoroberio oyo nigo ndayorete amo nabasomba ba Nyasae, abwo ase toranyare koba tokwegera ring'ana ase obwagare, na ntari ayio oka, nonyore amatera, nonya namasabo, na oborori, ntonyare koba tokorua aya nkera rituko ri'Esabato, erio abande bagoteba ng'a Jumamosi, abande bateba ng'a Saturday, chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa ibere. Tomocha gekwera inche omorisia ongaga na abasomba ba Nyasae ntokoretere omoroberi bw'eleson. Sesenigwa. Nyanyarangi iga araire inse, aakire ekeore kia omotwe, aakire atire ekeore iga iga, okana egari emotachete atire mpaka omo obongo bosogete. Omong'ina Nyarangi Onchwati gotoka gakwete, magega y'ogokagerwa buna nomoigwa oye Omokenyatta ase okobuna endemero, ekenyoro kia Gioke Kitutu Chache South ekaunti ya Kisii. Omorai buna agocha omanyete omorai bw'ense iga akwariganigwa. Ekanisa nebwenerete gotwara ribaga riaye, ekanisa nebwenerete gosikwa, ekanisa tari ekanisa okorangeria obaburukani nabanto, ekanisa nero netagete amasikani aye. Abakundekane basabire omorai bw'ense gochinyora chikanisa chia Gusii bosio bw'etaro yaye ase orogongo orwo eikie gocha. Alafu Kasongo na gavana wakaambia ma MCA ili mushikane na sisi tubomoe Gikomba tuende kila mahali. Naboigo ensemo y'okoamereria eserekari yatareire echiiro ya Gikomba ase bamochiire eserekari ase okobatagorera abaonchoreria ebibanda biabo. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani. Tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore. Bwabokire. Omonche omorigereria bw'Ensoko TV naende karibu sana nyuma y'omotimoko omoke igo ekero togenderete koba ginkomobeka omogaka James Onyancha oyio ogenderete koba gagotweresera igoro chinyomba chi'omogusia naende mono ekerere rituko ria rero tokomorekera igoro y'enkwana y'omogirango ng'a ng'ai omogirango arwete nchera ki abagirango aba iga bachete koba bagwatananekana naboigo mbitambokero ki Bare koba bakoira naende ekagera bakaba ase bare abagiranga abaiga. Nabo kogenderera goturikera chiujumbe goetera emetandao yaito aande onsi ase okoyebwati y'Ensoko TV. Omogaka onyancha ng'ina nasore ase engwana twabwate neri naki bono iga eng'encho yende abagiranga abaiga. Igo naende abanto bande mbare bachete korwa usiku batarenge bagusii bagacha bakabasoana naintwe. Ee, oyomo nomokeira, yaruete botembe. Naye nabwate omogiro oye korwa botembe, ere asigete agirete enchogu, mokeira tari korwa inchogu. Omonto onde na omosamaro, omosamaro arwete bogere agacha gusii egiateko. Omonto onde na omorangi, na omo na omo na omo na omosaragei, aba bono barwete sigisi, bagacha aa. Omonto onde na omonto okorokwa. Omokeboyeri, nere aruete boragori, agacha agasoa igaa. Egiateko nigo bire ebiateko buna twakwanire bitato, biria bigwata omonto orusa obo ogende ase akomenya, omenya pi, obere ororo. Bono abanto aba bakaba abagusii. Bono ase bagocha kororekanera ng'a abanto aba mbari banyene, nekero bono abagambi bagochorwa. Abare gokira-kiri bateba abanyene toa omogambi ogotogambera. Omogambi omotang'ani ogambete notumogirango bono, etaratananwa ebe west echoo, notumogirango yare korokwa Ndubi Keunga gose Ndubi Nyakiraka. Akagamba emiaka etano, akarwa oo. Naende goika toa omogambi. Bono omogambi oyo are gotenena abagirango bonsi pi. Bonsi pi echifu. Bono echifu eye egete na abagirango bano, omanyete nkwane ng'a abagirango ntore babere mbare ba maate, mbare ba rogoro iga. Yare kogambera aba rogoro Oh, boka. bono aba rogoro boka. Maate naro ntoche togende oo, nabarobwo babwatanetwe kwa abanchari. Tiatora tiatora deal eye ya rogoro Ya boka. rogoro yoka. Bono abagambi bagambete rogoro, United North Mugirango, West etaraba oo. Omotang'ani kabisa are korokwa Ndubi Keonga, nere Ndubi Nyakeraka, akagamba agakora. Naende riria bagochora, naende bagachora omogambi korwa Bonyamatuta, ore korokwa Obiero. Obiero akagamba agakora. Naende bagachora oyo korwa korwa Bonyamatuta abwo ore korokwa Gesora, akagamba agakora. Akamanya korwa akaereria omonto okorokwa Matagi, Matagi nere omogambi o kane, akagamba agakora. Matagi ere takoreti, ere nakorete rimocho, riria omogambi nere ekero agotara omogambi are gotara ase atambe. Bono akabogoria amao aya agochia korarera amao rende akobogorigwa agochia korarera ase akogenda. Bono agaika aria, abanyene ense eria nabo bako provide endagera akoria. Na endagera omogambi akorokia ng'a neng'ombe otebwe neye ekonyenya. Nere okoraga eria atagete Nere okoraga, akamanya gwakaraga eng'ombe yarenge yaakire ekeranya, ekeranya ere dedicated ase esokoro, omochie oyio. Bono ekero yanyenywa, amatuko akaera amake sana, amache agaaka omochie oyio. Amache oyo nomaete niki? Amache agaaka omote. Amache na enkoba. Oo, Ekero- enkoba egaaka omochie oyio. Ekero yaaka omochie oyio abanto abwo ekarema sana ase abwo isiko. Bono abanto aba Enchera yende yokogechigwa bono. Bono rende esokoro yangire naki mogosaria endagera yaye. Amachiko buna arenge ya omogusii rende kare. Bono gekaba yaya abanto bakabegete echi omonto oria enkoba yakire bwoye tare gotachera bonyansi. Yare konachirwa egesero otachera buna okogenda onye ekero akogenda acha. Bono gekaba amang'ana ayio aka aka agasara sana agakuma. Agaikera omonto orenge bosongo ore korokwa Bwana Bisi, ore korokwa William. Gekaba ng'a bono ee, omo amache nakariete omonto na omogambi oriete eeri ya esokoro. Omogambi oyio akarangerigwa akabutwa. Huyo naenda kuchunga watu ama naenda kula vitu huko. Bono omogambi oyo, omodisi oyio orenge iga abwo engaki eyio ya Eh. oyio orenge, omogusi orenge? Ah, aye omosongo. Abagambi bono nabo bare koba abagusi. Abana nabo bare koba Abaafrika bare gokonya omo- Abaafrika. Eh, bare gokonya omosongo Aha. korusia ebango revenue. Okay. Eh? Aha. Bono omogambi nere okobwatania ne ne eng'ombe yabwatwa yairwa. Aha. Nere omanyete buna agochora ng'a omokungu ore omoboraka tari tari korusia bango, omoo omosacha oremare tari korusia bango. Bono omogambi nere omanyete abanto aba. Bono omotisia akaigwa ng'a abwaete eeri akachia akachia koria eeri akamobuta. Noria gochete kogenda ase omonto okorokwa Maina Maritunusi. Maina? Maritunusi Maina. Maritunusi. Eh, Negegusi. eri eri erieta ria egesongo. Matunusi na egesongo. Matunusi. Eh, eh, omonyaiguba. Eh, omonyaiguba. Yakagamba. Omonyaiguba gose naba bare enyama ya woni. Eh, bare iga ase oyo Nyansa bakwaria. Nyansa bakwa. Momura oye naborie obogambi ore korokwa Alphonse Maina. Mhm. Eh, naborie obochumbe lakini taira. Bahati mbaya nache agasira. Okay. Eh, bono ekero Maina agamba akora, Omosongo akarwa bosongo Kisii, agacha koro korata not mogirango ya Maina elocation Maina akogamba. Omosongo omanyete akorigia ase omosongo onde arare aro. Omosongo narenge Kerito, obwate omo omoremi ore korema echae obwate efactory oo, nonya bono ere oo, eh korwa Sasini eye neye omosongo ore korokwa Pius, abagusii bakamobaka Onyamo. Onyamo ninki? Are kobeka etwato monwa, nere onya konyunyunta buna aba abagusii bare konyamba bakamobaka Oh, Onyamo. Konyamo, Eh, Onyamo. eh. Bono tata nakorete oo, eh, mpaka akanyora omwana akamoroka Onyamo. Basi bono, akachia korigia ase akorara ase omosongo are, gekogera nere okobagambera bono. Maina akamanya gotirimboka. Akagenda agachia korara bwoye, akamotigera omonto okorokwa Agwata igaa. Bono omosongo atagete kogenda Kerito. korora isonto, risonto achie korora amache, Mm. eh. Ne ring'ana are gochia kobwatia korwa okonya omonto oitirwe, Mm. ore goakana abanto chibesa chie chipara, Okay. ore korokwa Morema, omosomali. Mhm. Bono egento Igo rieta Morema ne ri'Osomali? Nerioso nabo riaba are korokwa igo rende. Eh. Eh. Bono konya omonto omoitire, omonto oyio okure oirire chibesa, bono omosongo amang'ana endisi naro are kobwata. Riria akogenda aria agasangia omonto bare komaa bono ning'o? Nagwata. Maina mbua yakaraire. Omosongo agachia koria akarora ndoche agwata maina tari konyara gochia naye okonyara. Ira. Aka akamoirangeria bosongo, akamoura enyimbo akaagwata, agwata bonde eyio. Nere akagamba, babere barenge nkobarore. Ndwenderete kobara. Oyo ndubi, oyo nomonto okorokwa Gesora, oyo na Obiero, oyo Matage, oyo Maina, Maina okorire bono ere atigigwa, oyo bono agwate obwatire. Agwate bono Agwate oeteteire, ororere ng'a enchera engiya iga neyekwende. Eh, omosongo Okobora amo nomosongo Eh. oria, omokiamiri ng'a nyagochi ah, gochia naye kwantarisiri mono bono ende ende Eh, Au- o- Maina agatigwa. Maina akaraire. Maina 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 bono rende akagenderera obogambi bwa bwagwate bokagenderera bokaba bogakuma sana mpaka agacha koigwa ebarasi agotarera. Kai, aha. Akanacha ekiina ekemo ense egaaka chinkobi. Omoiseke oye akagenda kebete. Kebete igo ng'ai? Omonto akamokurura akamoira agachia koruga. Oh. Abaiseke mbare kogenda koruga kare. Okay. Bono ekero bako omonto amoira, abasikari baye bagwata bakagenda bakabwata omonto oyio bakamoreta, bakamotereka tari ande enyama iya, nonya parasauli nonya ere 1959. Bono ekero baika abwo, agwata akagamba ebina agakora. Akamana go omonto oyio akamanya ekina keria kegacha agasoka isiko bono korwa ofisi, akamanya gokwana nainche, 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 ekeiri abaiseke kiaire oyone, ekeiri abaiseke ninki? Okoira. Abamura. Naki mogoteba ng'a omonto oyio abwatwe? Mbora ere nomokungu anyora, na inche namaraika mboe gose nomoiseke? Tiga amoire bamenye komo nere osokire. Omonto oyio akamoira omosubati oyio nya- bwa- gwatare korokwa Nyakerario. Kwana korwa ogotera ogotera Nyakerario gwata ee, ekerabu nkere manga abaminto, omokebe embesa nane chambo chambo. Abachete bakagonchera bagakoreta chisani. Eh. Inche ng'igwete ne chisani chiria chi'omogusii bagata Nyakerario chisani gwagwata isano bono nemo. akamanya korwa oo chisani isano nemo chiria nchiarenge chisani, Eh. chiria chiarenge chinsani isano nemo. Chinsani. Chinsanyi. Oh, chinsanyi. Chinsanyi amagoko ekero are amabere iga naro akorokwa chinsanyi. Oh, bono ekero abalimu baria bare gototrain abaigwete bobe baga Bas, bakatobeka bono bakatobeka nyakerari bwagwata oyio bono, akamanya koba omonto otari gosika mosacha oria, ogenda manga, ekerabu obeke ekerabu, otebe omonto otete gontengia, beka omokebe iga abwo, omokebe 500 grams ekimbo noro ore gopima amarwa, omonto akobabekerwa omosarimo, oteba ng'a be ore kogora chitongoro bire rindururu, nario chikorokwa besa nane. Oh, besa nane. Eh, tari chibesa esemo isato. Ebango eyio ore buna besa nane. Eh, Aha. eh, ngwakaire omoyio agoteba ng'a gwacha oyio siasa ya besa nane hapa. Eh, kumbe besa nane Eh, na amarwa 25 akorokwa. cents. 25 cents. 25 cents. No, Igo nagoro ng'a pesa nane rende. Eh, besa nane. 25. Omokebe oria ore kogora chi- chitongoro ne endururu. Oh. Bono noro ogotereka aye onye otagete goteng'enia kerario, atenge rende, naye omotengi otebe gwa- gwatengirie omoiseke bwa omoruoti. Omokebe besa nane, omanye komotengia. Bono agwata akagamba agakora. Ekero agamba akora, obogambi bono nkorwa bore ororo, bogende omonto omoao. Abakeira bagasoki bakako bagasokia omonto oria korokwa oria korokwa Elisa kebondori. Ekero achia korwa okobosio bwa omosongo, omosongo akamwancha. Omanyete presentable, omonto ogo present buya. Naki abwate chinguru ang'ana. Yarenge omotambe, naende ogotara bwango. Omosongo akamwancha. Omosongo agateba omonto nere oyo. Ekero ateba omonto nere oyo, abagirango bagategerera, baria bare aba origin. Gose oyo arwete isiko. Oyo arwete isiko. Tari monto oito. Eh. Ache koba eng'ateko ochire. Eh. Tari eng'ateko egiateko. Egiateko. Lakini bono obeire ao narire obwekanire abanto aba. Roche nenye ning'endete kobwatia omogano oyo. Eh. Eh. Bono ekero omosongo amwancha, abanto bagateba omo- omokiri achie gotogambera omotende, aya egento eke ngekoba. Obogambi omonto bagakania omosongo koratiga tokoa omonto. Omosongo agateba gasi yane teikoba bosa, akarusia Musa, omogambi oikogamba Nyaribari, Musa Nyandusi. ee, echief, agacha gokora acting na otumogera ng'a akore emeeting sita. Bono emeeting ekero agokora sita, akagechia abagirango, ebango are korusia na otumogirango, okora egitia, obara na otumogirango yarure. Naende orusia na otumogirango aa, oteba Nyaribari yarure. Naende orusia, oira bwoye, chibango irenga isato. Bono abanto aba bakamanya korwa bagatacha korwa aa, ase rita riria ching'eru riachia gochera bono, bakagenda mpaka bosongo bagatebia, onye togotoa omogambi, tiga riorio ooga, atoagiti nere tosinyaine aa omogetutu, ache gotokora acting igaa. Egekogera bono Musa otokorire. Omosongo na omong'aini akarangeria omonto korwa Kigati, akaboria, Nkoreta more ebango? Agateba, Ntori gosabu rero. Akarangeria oyonde korwa Keumbu rogoro, Nkoreta more ebango? Ntori go ntori gosaba, ntori gosabu rero. Agasema, Nekeene. Noria aruseti Musa, ekero arigereretie, ekero achia korigereria aria ofisi yaye, agasangia omonto nare okorokwa Labani, omogirango, omomabacho, orenge gokora obokirimani, orenge goonchora omotabuta. Yaani bono omanyete egento kende giachire gokumina, ng'a akabatiga inwe bonsi abagirango, naende agachia korusia omonto korwa nyariba aria ache koba ntenenera. Yatagete omonto orenge ofisi aye kore omonto ore ofisi oyo ore oroo, mpaka bono nkobabire. Eh, omonto nabo akorwa esublocation eng'ao, ocha koagicha esublocation eye, egekoera gento gese komonyora, ere na omonto bwa eserekari ore na egasi are. Oh, okay. Eh, bono naki Musa areteretwe aa. Musa agateki akaira adva agateki tata advantage yoko yokonyanyasa abagirango. Bono omo Nari erieta eri ching'ereru riacha gocha bono ng'a ching'ereru chiangire Musa. chiangire bono tiga nde ndaragobutora kidogo Eh. omo oyo omotang'ani oyo ororokana ritang'ani ore monyanguru orure korwa obokeira ekere mwamokana ng'ai achiete ere Ere teminchete. Agatiga. Akere ninche agatiga agateba abakeire aba twatebigwe intwe nabatende toende botende. Bake bakamobwatia. Buna bakogenda bare kong'anya in pits. Ekero bamobwatia ekero baika aaria, Maina nagambete, abwo nabo ogotegerera buya. Mosubati omwabo Maina korwa Bonyaiguba agasoka Bokeira. Agacha koakera Maina okwaye ng'a intwe mbotende togochia yaani mwansogeti gose mbotende mwansogeti. Kanyenyerwe embori aragere akarera bogaki. Mbotende ng'ai ngocha baba ogokwa timanya, ngokwa baba tamanya. Maina maina bono nere oimogete akagenda mpaka bosongo agateba abanto aba bakong'anya korwa aa, nabagambera, tiga bairane. Bakagiterwa ase egetunu gekorokwa Sigege. Sigege, Sigege ng'ai? Ere botende bokuri bono. Bakamanya korwa oo omonto omogambi oikogamba oikorokwa Murungi, agateba abanto aba tiga bairane sobo. Ekero bairana bono bagasoa bogetutuma. Bagakwama abande nao bare mpaka bono, bagacha bagaika onkubokia, chin- ching'iti chiabo onkuboki tari echang'a, ekenyoro nkere maega igoro onkuboki. Bakaramenya ororo. Bagokubokia. Bachiekera chiombe chiabo buya, bakoboka mambia basangi chiakure, bagateba ekenyoro eke nonkubokia. Ee, nokoboka iga kwanyora eng'ombe ekwete. Echiombe echi chikwete, bakeroka onkuboki. Bono ekero bai bakona koirana noria abande ba- bakwamete bogitutu mpaka bono noo bare. Ekaretera erieta eri rikorokwa ng'a abagetutu nenda y'enchogu, abagetutu bakaba gokea buya. Bono oria ominchete ere akagenda ng'a bono inche narokwe omonto tinkogambera Igo omonto obogambi omonto. obwo omogusii kwemincherana na amang'ana y'omogusii gotaba amo nkarachagete. Emeka y'omonto otebigwe, ere goeta atambe, Obobe boria okorora boro boruete atambe. Bono okobagana oko iga inche omanyete ngonsinya kore okobagana oko kw'omogusii omanyete mpaka bono iga nkogenderete okonyora na. Tiga torakore obo omogambi aye onsi. Tiga ong'irane risori erio Eh. ntarachi kweba. Eh. Egento eki nkeri gochi kiagera nonya omogusii okore kwende? Eh. Nkeri kiagera nonya omogusii otebe ng'a aye omanyete aye tari ominto, ng'a aye nenyomba gete, aye nenyomba gete. Mpaka bono nabo ere. Ogenderere bono. Na egento kende gekogera ayio onsi akoba, Aha. Negento gekorokwa ng'a amasikani ataiyo, egento kende gekorokwa obochai, omonto osiereria omonto, omonto oruta gose na omonto ore ekabira, yaani oruete isiko okoegwa egento oteba ng'a mbura nachete igoro nabagamberete igaa, bono abanto bairanana, egento ekio bono nabo kere. Enature ya omonto nabo etongire, bwanchani mboiyo, amasikani taiyo, mabera taiyo. Togende tokore bwango ase abagambi. Bono omogambi obwatetie ekero oyio ekero oyio abekwa, Labani akaegwa enyimbo korwa bosongo ase are gokora obokirimani, agacha agasoa akaba echibu ya Noti mogirango. Bono Labani akamorua agateba, Omonto ogerete egento eke kegacha, yakorokwa Ochingimoro. Ochingimoro tiga aegwe, inche bono nabekire obogambi eraini, inche ng'irane emeremo yane ya obokirimani Kisii. Ochingimoro nachete agasoa, akagamba emetienyi ene. Agasangia abanto bagocha baakire amanyinga gocha bwoye, abanto bagocha omosacha abunete omong'ina okoboko, abanto bagocha agateba nabo egento eke kare, abande bacha ne chingoko bakomorutera ang'e aria, agateba obogani nabo bokare iga ee, ki! Raba ninchwo, genderera. Akagenda, akarigia emeremo ime akaba national National Assembly Secretary, noo aritaya korwa. Ere ntwakwana komoa yamenyete nakorwa aa, sobo nagesore. Echio enkimoro. Labani bono ekero agamba, agateba bono bogirango yabeire enene, akabekerwa omonto okomokonya esabu chief, ore korokwa Agostino Moturi. Igo bono Togoika ase okobagana torakorere oo. Eh, karatiga ndaragote. Igo yaani omogambi oyo, Eh. igo kare omogambi oyo are kobekwa oyomo bweka, ogamba bogirango engima eye ya rogoro. Eh. Bono oreterwe obokonyi. Aga. Iga abasabuchi barabwo bare korokwa aba MM. MM igo ninki? Mwenye murango mkuu. Okay. Eh, bono ekero bare kogenda aria, ekero ebango ekobwatigwa, nigo bare kobekwa emirango ao ao. Omorango oria, ime agasaburokeseni eke ekenyorogete, omorango oria ekenyorogete, ebango eye nigo yairwe oo. Baria batabwati chiombe bare koira amaemba, baira chibando, Okay. ebango. Bono omonto ogotenena nere okorokwa omoemue mwenye morango mokuu. Bono omoturi ekero aigwa obosabuchibu, akamokonya erokesheni engima. Nori baete goteba ng'a bono rende omoturi, bono ense eye ere chache. Nabare kobaga masaba na chache, bagateba toise kobaga boigo togocha konyora kerogo eke. Bono naye okoba echibu notumoirango. na inche mbe west. Amatebe bono tiga torigie emi torike twa twateba gotirimboka. Bakamanya korwa bakarusia omorangi, bakarusia omosaragei, bakarusia omonto okorokwa omokeira, bakarusia omomwagamo, nere ore ensinyo, omonyakoni, omogesanga, gekaba bono not mogirango yachire. Labani agatigara west, not mogirango ekaegwa omogambi okorokwa. Ore omotambe. Bono ase chinyomba echi kwang'era ase ere chionsi chionsi, omogirango ng'ai atagwente konyuma? Omogirango oyo okorokwa omo omogirango kabisa original, abamura baria batano, chinyomba chiria isano nchiri konywa mpaka bono, nabo tobegete bobe. Nonye intwe tware gosomigwa ogosomigwa ogokong'u, goteba nosange omoiseke omo omuya okieni ekieni bonyamatuta, tomokwanera, bogesanga tomokwanera, bonyororande to. Bono chirochio nchiri konywomerana, lakini bono abakira barobwo ngotonywomera bare, naende konywoma tori bokeira, konywoma tori borangi, konywoma tori bosaragei, konywoma tori bosamaru, konywoma tori bonyaiguba. Egekorera aba nabakiboye, abasara aba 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 abasamaru, abaa abakeira, abarangi, nachio chichire isano, eh. Ndore nkonywa amatoro. Bono koba chingaki ndoche chieng'erere ne producer yane Sultani agontebia ng'a tobwenerete gokora omoroberio naende ntobe tokogenderera, ntete orwe omobayeno oyomo bwe rituko ria rero naende orwe enkwana yao y'omweri gokorigereria ase ecamera yao, omobayeno oyomo bweka alafu okwane. Noyomo yogoteba ng'a amanda naikaine, onche ng'a agatema ekworo kimaiga kanyebwate. Amanda aya abamura aba bamenyete ekenyoro ekemo babere, oyomo are korokwa kimaiga na oyonde are korokwa onchong'a. Na omoiseke akamenya ekenyoro gete orenge omomwenu omokong'u naende bwamete buya, bagatebani ng'a bono omoiseke oria nkomonyuoma tore. Onchong'a agateba ng'a inche yaya. Kimaiga ochia konyara omoiseke oria tata nobwate chiombe, nobwate egento agocha koria, ah tokonyara. Bono nere bare kobeka ng'a ekworo nigo egento omonto akoiroka, lakini oyonde ere okeremera moyo okerete. Igo omonto okorokwa kimaiga, akanyuoma omosubati oria akamoreta, akaba omokungu, akaigwera, akamenya, ekero onchong'ere akore ntoki eke, atamete. Na ekende gekogenda na eke nkeri ng'a Nyang'era ndotungi, na emori yaye ndotungi, ka emori nekobaka. Nyang'era na eng'ombe emwamu, egokamwa buya. Naende batebe emori yaye nero nabo egokamwa buya lakini egokamwa amange mono kobua eng'ina. Nese abanto kere ng'a nabo ogosanga omonto obeire omo. Chibu, momura oye agacha koboria obo obo obochumbe. Buna bono onyonka, momura oye acha koboria nere obochwe, ase gusii, mbabere boka, babeire ekerogo gia ise. Mbuya mono ase ogokwaneria babere batato gokora omoroberi. Eh, gokwania babere batato, natebire mbuya mono ase rituko ria rero, inche nengumi ino botambe. Igo ngokwania omonto okorokwa ng'a atebe omambia, ase obeire ng'umbu aria ejunction, ninkwane na na ogendi, ninkwane na omogaka omogaka onde okorokwa Jared Kiriba, na omonto onde okorokwa Veronica oye, nabo nimbakwanie, Nyasaye tiga ababeke ororo, baria mbari koera, naende ekero kende ntoumerane. Rogochi kwarantebia ng'a ekero omosae tabwenereti koing'wa. Yakabeire bo, Eh, inki? yaya. Bono omaete omogaso ogoaka omotwe igoro aa, Eh. naende rikare omonto ore koingira etuki na oyonyorire obokong'u okwereire. Mbuya mono omogaka goika naende ewiki ende naende ekero togocha koreta ase egeikaro buna eke iga. Eh. Buna kwanyare koba gogotegerera omwancho omorigereria bw'Ensoko TV nigo nabeire ginkobeka omogaka o nyancha oyio obeire gakong'eresera igoro ye chinyomba chi'omogusii anene mono ase twarigereria omogirango Anene ase omogirango North Mugirango, eyio yarenge kare yabwataine boigo nebunge ya West Mugirango yarenge engare, naende eng'aki yachete gochicha ng'aki omogusii achete naboigo gokinia omogirango ase omo mbagambi ki baria bagambete naende nchera ki omogusii are koba gakogamba. Genderera kobwatia Ensoko TV oboroso bw'omogusi ekero okoba gokonya korigereria omoroberi oyo kera rituko ria Aramisi chinsa ibere ase TV yao na mbeya moretera Nyariki Stephen Embunde goika naende ewiki yende ase omoroberio buna oyo iga genderera kobwatia emeroberio ekobwatia. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani. Tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore.